teungku kasih sayang Allah, maka na ketentuan, "Man la yarham la yurham." Orang yang tak sayang kepada orang lain, Allah Taala tidak akan pernah memberi kasih sayang kepada ureuëng kriet kasih sayang. Uroe nyoe geutanyoe bék tapeusalah kafé brok akai. Kafé memang brok, mak. Teutapi bék awaknyan tok salah, geutanyoe na salah teutit. Kafé memang jih nyan brok akai. Nan mantong kafé, jih nyan jangankan keu geutanyoe, keu Allah Taala diingkar. Jangan salahkan kegelapan. Bék tapeusalah mata uroe keupeue jak lôb, sehingga geutanyoe óh watée malam payah taduek lam seupôt. Na meudeh mata uroe kon bék ilôb-lôb. Hana sibok geutanyoe tajak teut panyöt. Bék nyan tatanyong. Nyan ka memang aturan droe. Mata uroe na ilôb, na iteubiet, na ilôb, na iteubiet. Kalau kita benci terhadap kegelapan, kenapa kita terlalu malas membawa cahaya? Kalau kita tidak suka kepada kemiskinan, kenapa enggan kita berbagi antar sesama geutanyoe, berbagi harta untuk berbagi kasih sayang? Meunyoe hana tameutem-tem teungku, terus takhianati. Nyoe aneuëk-aneuëk yatim nyang reutak-reutak tanyoe jih uroe nyoe hana jiteupeue sapeue. Tetapi mereka punya perasaan. Nyan aneuëk yatim piatu nyang tanyoe peudong tanyoe jih nyan na perasaan. Watée dikalon aneuëk geutanyoe nyang mantong ma mantong na ayah, jih nyan na beurontak jiwa. Tetapi hana pai peugah haba. Ma sidroe sagai rumoh. Nyang bahaya, nyang roh dalam peungkhianat, watée aneuëk nyoe iklik. Malaikat beungéh geuh, aras tergoncang kalau seandainya anak yatim meneteskan air mata. Keu masalah uroe mameugang aneuëk yatim na nek jak jok sie. Kon nek mantong wajéb tanggong jaweueb keu aneuëk yatim, mandum payah tanggong jaweueb. Akhirnya Rasulullah geuteumanyong, "Ya Allah, soe ilée peungkhianat nyan? Ngat lôn peuubat, ya Allah, soe peungkhianat Islam?" Allah neupeutreun wahyu meulalui Jibril. "Fazalikal ladzi yadu'ul yatim." Manusia yang tak sayang kepada anak yatim, dia itu adalah pengkhianat. Na taseumayang siuroe simalam limong watée, aneuëk yatim di sampéng rumoh hana tapeulaku sapeue. Na aneuëk yatim inan di rumoh, di sampéng rumoh tanyoe, geutanyoe na taibadat uroe malam. Geutanyoe seb taibadat, na tameuratéb dumpeue aneuëk. Tapi na aneuëk yatim di sampéng rumoh tanyoe. Na eungkot hana soe tanyong, na breueh hana soe teupeue, na péng jajan jih hana pat jipeugah. Geutanyoe tapeulikot laju jih lagée nyang ka na droe, nyang na taurôh keuluwarga droe teuh, nyang na taurôh aneuëk droe teuh. Óh lheueh nyan, lé aneuëk yatim nyan, peue keu jinoe sakét hana sakét, rumoh jih tireh hana tireh, hana urusan ngon geutanyoe. Hai, peungkhianat droeneuh. Gara-gara akai droeneuh Islam uroe nyoe lagée nyoe. Gara-gara geutanyoe uroe nyoe hana sayang keu awaknyan. Akhirnya Allah Taala geucabot kasih sayang keupada geutanyoe. Na goe bunoe neukalon video syék biu. Kiban lé keuadaan dalam Islam. Kalau kita butuh kasih sayang Allah, maka na ketentuan, "Man la yarham la yurham." Orang yang tak sayang kepada orang lain, Allah Taala tidak akan pernah memberi kasih sayang kepada ureuëng kriet kasih sayang. Lôn, ureuëng droen meulakée meusaboh lôn. "Abiya, neubi péng 50 ribée lôn keuneuk amé aneuëk miet u rumoh sakét." Lôn kriet. Lôn peugah, "Ma, bak lôn hana péng. Na péng 50 ribée bak lôn, lôn peureulée keu droe ku." Mungken droen weueh neuh. Weueh neuh até hana lôn bi péng lôn. Na ureuëng laén di sampéng lôn até droen lakée bak lôn, lôn hana kubi keu droeneuh. Tapi na ureuëng laén nyang deuh deungoe droeneuh meulakée, geukheun lé ureuëng laén, "Ah, meunyoe hana bak gobnyan, meunyoe biet droen peureulée péng neujak u rumoh sakét, teumpat na bak lôn." Sidroe lôn hana kutulông droen. Meujuta droe ureuëng laén lam donya nyoe geukirém lé Allah Taala untuk tulông droen. Nyang parah lôn, meunyoe lôn han lôn tem bantu gob, meunyoe tanyoe han tatem bantu gob, Allah langsung geucabut kasih sayang. "Man la yarham, la yurham." Orang yang tak sayang kepada orang lain, maka Allah akan geucabut kasih sayang Allah kepada ureuëng nyang hana sayang keu gob. Óh watée hana tasayang keu gob, kon gob teungku nyang ilanya, geutanyoe geuilanya lé Allah. Bék tapike tanyoe ban uroe nyoe udeb teumangat bacut, rumoh teuna, keuhidupan teumeuhi udeb, keuhidupan geutanyoe meuhi normal, meuhi lagak. Bék tapike tanyoe ka seuleusai, gohlom nunggu. Pat, aneuëk yatim nyang teudong-dong tanyoe. Nyoe tanyoe ka taseumike ka toe keu puasa. Ka tapeugét persiapan untuk puasa, nyoe awak nyoe bak soe dipeugét persiapan. Hanya air mata yang ada di matanya. Ibeudôh aneuk yatim ipeugah bak mak, "Mak, ilôn meunyo hana neubloe ipatu lagée si jéh hana kujak lé sikula. Mak, ilôn meunyo hana neubloe kupiah lagée si jéh, ilôn hana lé kutem jak beuet. Mak, ilôn meunyo hana neubloe ija krông lagée si jéh, nyan sama deungon ilôn han kutem lé jak u balée." Nyang nan ureuëng inong janda, gét nyan bagaih that weueh. Geupeugah bak aneuk geuh, "Nyak, bék kalakée nyang kon-kon aneuk meutuwah. Kapreh lé aneuk le kumeukoh. Watée ka kumeukoh nyoe mak bloe ija keudroe keu bloe, tabloe kupiah, tabloe ipatu. Lôn jak tupah peuteungoh padé ka saba lé aneuk meutuwah." Ikheun lé aneuk yatim nyan, "Mak, ilôn meunyo teukeudi hana buku, hana nyoe, hana jih, malée lôn ngon ureuëng laén." Jih diklik. Ureuëng janda klik. Dalam seudetik, gara-gara aneuk geutanyoe, na itanyoe lagak aji ban lheueh tabloe tanyoe na péng teuh. I sampéng rumoh tanyoe rumoh aneuk yatim. Beudôh tanyoe jak bloe itangen barô keu aneuk. Ibeudôh aneuk yatim meudiklik treuk, kareuna jih hana itangen. Lam seudetik dua boh makhluk iklik, ihôi Allah. Aneuk yatim iklik kareuna hana pat imeulakée. Lé ureuëng inong geuklik kareuna lakoe geuh hana lé. Aneuk yatim iklik, nyang geukheun aneuk yatim, aneuk hana ayah. Ureuëng inong nyang hana lakoe langsong jeuet keu fakir miskin. Ureuëng inong nyang ka meuninggai lakoe langsong geukheun fakir miskin. Dalam seudetik, dua air mata makhluk nyang paleng geusayang lé Allah tumpah menjatuhi, membasahi bumi. Beungéh that malaikat. Beungéh. Meugok-gok arah. Pakon meugok-gok arah? Ngon gara-gara itangen tanyoe saboh, dua droe ureuëng iklik kareuna teusakiti keuhidupan. Nyang peurtama, ureuëng inong janda nyang na aneuk yatim. Nyang keudua, aneuk yatim nyang hana ayah. Nyoe kareuna lagée nyoe keuhidupan meuseue beurlanjut. Ureuëng inong nyoe gobnyan na keuhidupan watée geungieng aneuk geuh. Aneuk gobnyan butuh peundidikan. Péng hana, pat nyang geupeugah hana soe peureumeun. Geubeudôh ureuëng inong lagée nyang ka tangieng beurita bak koran, lagée nyang ka takalon beurita bak media. Na ureuëng inong nyang rela geujak peubloe ata hareuem. Watée tatanyong pakon droeneuh na tupah mé ata hareuem. Watée ipareksa lé peulisi, keupeue kak neujak mé ata hareuem? Geujaweueb lé ureuëng inong nyan, "Pak, lôn lakée meu'ah, lôn ka meulanggar. Teutapi meunyoe hana lôn jak mé ata nyoe, meunyoe hana lôn hareukat intan nyoe, laén pih hana soe bi keu lôn. Aneuk lôn deuk di rumoh hana jiteupeue pajoh." Soe salah? Salah ureuëng kaya pakon han geutulông siat. Saboh. Mak jih hana geutreun meunan, aneuk yatim nyoe jih rayeuk bacut-bacut. Meunyoe jih panyang umu rayeuk, mak jih lanjut usia. Dudoe mak até ka tuha tamong rumoh sakét. Ia aneuk yatim nyoe na adoe. Rumoh ka tireh. Adoe peureulée keuhidupan, jih ka mulai meupikeran. Beulanja tan, ayah ka awai meuninggai, ataupun yah nyang na meupat. Meuninggai hana ayah hai, tapi hana meuho lé. Geujak hana geuwoe-woe. Mak jih teubiet tamong rumoh sakét, putra nyang jiseumiké lé aneuk meutuwah nyoe. Ma beupuléh, adoe beuna bu, rumoh teumpat tinggal beulayak. Meunyoe hana jimalée ngon ureuëng laén. Jih ka rayeuk, ka peureulée keu dara barô, ka ineuk meukawen. Óh watée han sép jilamé, ibeudôh jih jimeukat ata hareuem. Icok ata gob, jimeurampok, ipoh gob, huköm seumupoh dalam Islam hareuem. Huköm cok ata gob dalam Islam hareuem. Meunyoe na ureuëng ceumeucue, beungéh Allah. Kenapa? Karena perbuatan yang haram geularang lé Allah. Perbuatan yang haram terlarang dalam Islam. Pakon roh ipeubuet ata hareuem? Karena hana ata haleue. Pakon hana ata haleue? Karena hana iteupat mita. Pakon hana iteupat mita? Karena ka lheueh lakée na ramé ureuëng han geutem peutaba, ureuëng han geutem bi. Nyan soe salah? Jih salah, iceumeucue salah. Na aneuk yatim di gampông nyoe ipeubuet buet salah. Teungoh uroe kiamat, ideh tameurumpok mantong, bék tameudawa lam donya nyoe. Nyoe tapeugah ata nyoe kareuna na maté, tapeugah lagée nyoe kareuna na kiamat. Ideh teungoh lam padang mahsyar tapeutupat peukara nyoe. Watée geusidang aneuk-aneuk nyang ka salah nyoe, watée geusidang ureuëng nyang ka peubuet salah, Allah Taala geuteumanyong bak jih, "Keupeue kaceumeucue? Hana kateupeue nyan hareuem? Lam agama lôn hanjeuet meunan, lam Islam hanjeuet. Peue agama kah?" "Islam." "Pakon kacok ata gob?" "Hana ata droe ku, ya Allah." "Man meukeunati hana ata droe, pakon kacok ata gob, pakon han kasaba?" "Hai kusaba lé, ya Allah." "Pakon hai kasaba?" "Hana mampu lôn kusaba, ya Allah." "Pakon hana mampu kasaba?" "Hana iéleumé lôn, ya Allah." "Pakon hana iéleumé?" "Hana kujak u dayah, ya Allah." "Pakon hana kajak u dayah?" Hana yah ku lé, ya Allah. Pakon hana yah keuh? Awai meuninggai, ya Allah. Mai sampoe rumoh kah soe? Nyoe soe jaweueb jih? Keuchik. Teungku imum sèk deh, soe na aju. Geusidang lé Allah Taala trok bak ureuëng nyang hana taturi lé geutanyoe. Meucut-cut, meucut-cut. Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Nyoe kon tajam babah lôn. Taci muphom bacut-bacut sapo. Meunyoe salah, hana masalah, hana abi untuk ureuëng kutupat. Sidroe sikat pawoe. Rayeuk teungku masalah, rayeuk. Sehingga Jibril geupeugah, "Muhammad, aneuëk miet nyang ka yatim, nyang ayah jih ka syahid, cok aneuëk nyoe peutimang, Muhammad." Makanya Rasulullah hana, ha? Rasulullah hana geureumpok peugöt rumoh pribadi. Pakon? Sibuk Nabi bak geubela-bela aneuëk yatim, sibuk Nabi bak geubela-bela ureuëng gasien. Na sahabat Nabi syahid, na aneuëk di rumoh yatim. Harta ghanimah nyang geureumpok lé Rasulullah geujak jok keu aneuëk yatim, geujak jok keupada fakir miskin. Ureuëng fakir miskin nyan, aneuëk geuh nyan ka syahid dalam peperangan. Neukheun lé Jibril, "Muhammad, meunyoe awak nyoe hana soe peutimang, nyan ureuëng fakir miskin nyan hana teujamin keuhidupan, nyan ureuëng nyan ureuëng awam, Muhammad. Meunyoe geuh nyan hana teujamin keuhidupan, awak nyan digabong ngon ureuëng kafé, Islam nyoe dipancô lom. Muhammad, meunyoe aneuëk yatim nyan hana teulindungi, meunyoe aneuëk yatim nyoe hana soe bela, meunyoe aneuëk yatim hana soe peutimang, aneuëk nyan singoh rayeuk. Imeungon ngon kafé, ijak cok lam kafé, icok lé ureuëng kafé, diyue seurang Islam." Inilah yang terjadi hari ini. Nyang bék peugah kon.